Hei āpōpō, whakarauika atu ai ngā pūkenga toi Māori ki Te Whanganui-ā-Tara mō te hui whakawhiwhi i ngā tohu toi Māori tiketike a Te Waka Toi. E waru katoa ngā tohu hei whakamānawa i te hunga kua roa nei e hāpai ana i ngā mahi toi, e rua hoki ngā tahua ngore ka whakawhiwhia hei poipoi i te hunga rangatahi i roto i wā rātou kaupapa toi. He pō nui tēnei, i te mea kua eke nei te 10 o ōna tau e tuku nei i ngā taonga ki te hunga kua tohua e te Poari o Te Waka Toi, ā, ko rātou te hunga e tika ana ki te whakawhiwhi ki tēnei, ki tēnei, ki tēnā, ki tēnā o ngā momo wehenga i roto i ngā tohu, ngā taonga, ā, Ka whakawhiwhia ki te, ki te tangata āpōpō. He mea whakamoe te tohu tiketike i tēnei tau, heoi ka whakaarahia ake e Te Waka Toi tētahi tohu tiketike hou e kīia nei ko Te Tohu Aroha ki Te Arikinui Te Atairangikaahu. Mā Kīngi Tūheitia te tuatahi o ēnei tohu e tītari atu ki tētahi mātanga toi kua aua atu te wā e kōkiri ana i ngā mahi toi. Hei āpōpō pānuitia mai ai ko wai i hua, ko wai i tohu.